Gwynsal with a chorda, sho leabhar vas agus siod an leabhar a bheith a vas go miniu. Headlines, bilingual poems inspired by fragments of headlines featured in the New York Times. Agus Gabriel Rosenstock a scríomh. Agus siod leabhar anas spéisiúil go Joe, hanse go mórlumm. Dáanta I méarla agus an gaige a fuair inspiraid nó tinnefuch ó cheannlínte an New York Times agus is bralam rudí atá uair nua, is bralam rudí atá te brite, is bralam gofuil intlacht herga luite an, rudí aisteacha atá idish ón nuachtáin an, sicín millish spíosrach le broccoli, maisí honey chicken with broccoli agus sicín Alfredo agus is tain Gabriel Rosenstock thuras fionachtainna ag fáil amach cervé Alfredo agus an sin go deimhin mar tháinig go minic nach chud filiachta fill na charachtar na miún charachtar seo inánta eile. Tá cuid duna halt, cuid duna dáanta granúr, dútar sais cúgan na rúise a lán faoi Mheiriceá ann. Uairint bhím sé ábhraíonn drogalach faoi is héithir a bhainins le Mheiriceá, mar támuid plúchta le Mheiriceánachas chomh mór sin gur fearlam féin a bheith géile bháid. Agus aber nuair hagann sé chuig sreathanna telefíse agus le denim sé iirecht ábhar Mheiriceánacha hachant, mar tan iiri sin feice gom gur bháil am dearcaí agus léargas éagsúla éiscint. Ach is sin gur clasa a bhíonn seo, tá muid tris léamh faoi hana nílas ag ar bheith an grúpa seo infrearéalachas nó infrerealismo sna seachtaí bhí fiche fille I gcathair Mexico agus thosaíodar a dhéana sin sin gur bhainad ús as ceannlínte agus gur scríodar PC bunathe sin. Ach is rud anna cliste atá. Tá rud ortha an beidir nar bhreithas ní dóilm go daíonn an New York Times le Rosenstock ach nuair a haon tú lech le hábhar áirithe is dechar gan I léamh ón bhrám a tagartha sin mar sin is dóilm go na dáanta seo I ggéirí an Mheiriceánachas sin a cháin an chud is mó ach nuair tá tú ag feimú leistigh den rám a tagartha atá acu tá buailán go slugan tú beagáíonn den chúléid nó den bhulscrocht. Ní hé go gredum gur háir sin de Rosenstock ach tá de bhór gur bíad gur bheith New York Times a legan amach na teornacha nó na termí tagartha mas má le terma thar a béir legar úil a úsáid. Den sin sainiú áirithe ar an ghnósach. An camerará háid seo lum a bhadéir níos mó ná mar háan níon roinnt den iliacht Indiach áiseach na haicúanaí agus an smuointeoireacht thar a bheith scamalach sin lom is fearlam rudí nithúla agus tá grounds rud seo tá sé fíor spéisiúil tá sé ciclapéidech mar iliacht agus ar bhealach pléitar rudí ann nach saolófa filetocht ná filiocht ná áiliocht lo ach sin éon rud a haíonn lom is bralam le héit sin cad le tal rágum tá tón freichogigan mar bhíon is séhir Rosenstock trí chéile agus sin tá tagartí áirithe do ilí inte freisin rudí bahasnéisiúla agus tháinig cúpla leabhar amach le madidir le agus cúpla altamach madidir le hínte cin tá léis gom tá fíor spéisiúil agus ceann si seo ling tiile cóhéach sa bheith going mar liúann sé líam an muir le stáilm agus David beidir cúpla den eile agus airning leat ólas as an nua a chur sin agus cad eile tá rágam tá sé dóchirte gohfuil Rosenstock ríiste eile I déanamh rudaí atá níos torg na bhí ná formhór mór na bhili eile nó beag na gacha ile eile is ionintach lúnasa rabhí fé tríomhí an mar sin tá sé te brite tá sé úr tá sé nua agus aber tá cuidanna heisteáin a cuidan rudaí an gran úr Tror leabhar alamhaith de bhór bhrocarí teo Mheiriceá American Hot Dogs a Field Guide. Seo tá pointe níos le déanamh go madidir le téirmíocht agus is beag leis an ghail an téirmíocht ach
ní nóir leis an Rosenstockach termí casta úsáid. Ní termí casta ach termí do rudaí agus fidí eile bheith cléanacha beidir an termé béirle a chafisteach nó beidir siimplú nó generálú nó paraphrású dhéanamh san áitimeach na tastáil. Ach sin go méidir go mar sin slí gur astrathir a bhí ann agus sin gur eibrí sé sa thuúm mar fan blianta. Ach denin sé na cín tedal féin a astrú agus nóí tá sa santanga I gceist le ceann tedal alt nuachta aber a ceann seo Albarino. Is it the next great white wine? So tá siad sais geartha agus tá siad sais snasta agus aber an ceann seo in decay, Great Britain, but still beautiful. So tá sais filliteach ortha baint le sin. Tá an bhreatain mhór go háling ach is a maith atá sí freisin. Sin is an astruid iad seo go das. A new era of inexpensive add-on assault weapons spawned. Sin ceann líon nach feictí in éon tír eile ach I America stáilm. Breis an neamh chustasach ré nua de airm ionsaithe. Beidir nach sé sin chá blasta céanna leis an mun tedal. Agus an sin mar le haistúcháin beáil leat gur aistúcháin gur an dáanta béirla iad seo aistríoch go gaige nó dáanta gaige aistríoch go béirla. Ní léir. Áitina is stáilm gur dáanta béirla ní chuim conas go riise sin ach dáanta béirla aistríoch go gaige nó go méidir gur dáanta gaige iad a scríomh go dosach agus an sin gur aistríoch go béirla. Ach tá an dá le an annachchasúla na chéile. An sin ag an déir ó se tá sais aiste ada nó ír ocail an sais ag an deire a chugann sais cóhéagsú an rud agus ar léime seo sé léime sin agus luúann sé caithleó seairce ag an sin agus a lehéad agus an sin tá joke beag fiisiúil appendix agus léann sé appendic an son agus an rud seo the bounce back effect. When 200 Irish language poets signed a petition went on strike, nobody believed it. Well, nobody even got to hear about it. But why didn't it's quite a shot Eshkent Artig and being size the real fwished agur machig Rosenstock gach law agus daunt agus taffadigs through the exola ta she offering delu ta she offering dakar urent and lair urent is era no gran no shafo de tagest ach urent tan rocho fear. The truth of the matter is this: yes, there are 200 Irish language poets alive and well. There's an extra style code again. This is going to word. Ach, tan rocha ora bin she already dakar urente again of ma kadata fear because in kadnakul fear. Kahora murwal ahna farsen tagot villa no aber. No dinne atá tachta stach on teba mata shaving dakar mar aber der she the rudian show being is bala titli na blurby brega a ver chu na lewer stylum. Is styling was she show fear tri chéile ach an sin luúin sé ceann na Poetry International. Is then Rosenstock is so famously difficult to put down that one is slow to describe him at all. Indeed, this foxy elusiveness may be his defining feature. Is bheitharméis na chuirlach a bhallach was sin fear níl cuman na fear na air mar tá sé ábhríonn níor gáil at gobéis na tá ráite go. Is gin there sé 128 weeks on the New York Times worst seller list. Hash chlid #1. Agus ní sé sin fear mar níl le de lista angevistal. Ach an leabhar or seo cé a dailsigh the Limerick Writers Centre agus Revival Press. Ach tá leabhar seo ábhríonn cosú le sreat a leabhar a tháinig amach America le Rosenstock agus ríist is haicuine agus astrucháin uair de picúirí na léráidí leo ach Háan an ceann se go mórlam chuir sé tú ag smaoinemh chuir sé tú ag cuioinmh tá ceist na termí níor chréicní is ceist na termíocht an sin níos luúthe se tá Rosenstock sásta na termí úsáid sa gailge pobl nachhfuil taithí chud ó réire ar thermí a bheith in úsáid agus an seo nuair atá an dá legan an dá hangachan beidir nach miste sin a bheithan cataragam. Bhealach is cum úsáid ní termí mar tá duine an brandú ar an termí an taobh eile an lena ach uaireanta an goran
téirmí casta nó téirmí a dúine cé mégur gur focail himplí iad an gcuireann sin bach idir an léithóir agus an scríbhneoir agus an léithóir nó an fide agus an léithóir nó an glór agus an léithóir. So sure can Tony Blair, he's back. Tony Blair rash. Why did I have to return? Sure can because it's done go made gur scríbh I should merler those. Maar thought Return of the Vampire, Return of the Jedi, Return of the Dragon, Return of the Pink Panther. Because I let Ken fád agan siad a rash, an Sumer a rash, an Jedi a rash, an Dragon a rash, an Panther Bond Darag a rash, Farna Grub a rash, an Rhea rash, Sander Cage a rash, na Marad Vio a rash, Laura le Rex Carlo Bader, an Rudas an Gurchach a rash, na Trotty Marafach a rash, because I let Tá an idir héagsúlacht an freisin says tagartí the glór. Tá in áitina beidir the Hannah Haher agus the Iliella agus scríbhneoir eile se. What next for the last survivors of Amazonian tribe found in Brazil? Hánig an Virgil martíarnach de Hreb Amazonach agus an ish. Duine de Ili Inte agus Carolum líam an Waherle. Chuir sé agalibh sa blion éidir go Thain chaintóirí go ag deireanach a bhuireann an chlóir. Duine acu about Moréad ní Ulig nó Maggie Howley sa taxverle anim a bheabhróch Ginsberg that achos agalibh telefíse bheann be éigen de líam a ruavéig a chusk chlusin dó nach raibh isce rathe icé ná electricus. Agus sin agalibh atá fáilir líne tá sé YouTube is leidem a feicead away. Bhí dúirn an caintóirí dúchais I go néal chlór an agus cinnaí mar bhí sa nachlas tangóíocht a úd na caintóirí dearnach a bailíoch an éonáid na tafadaí wethú a bailíoch an éonáid rial bathe gur sa tig bhuichte agus be dhearáile a bhar an caintóir gaige I gcónaí agus bailíonn scéile de bhréad ní ualaigh agus is fiú brenner an gceann sin. Ach se háintse sé go mórlam tá sé sách trílach tá sé uair nua tá cumceap sin an láidir tá sé trasna. Mar cháinine arniu an New York Times níos man ibrin sé chuil láidir sin ach beidir nar chuige sin ceapacha ach siams bar asúla bhain lúte in ar an leir freisin. Ach háintse go mórlam bhain sé gáire asam háan na nuisc bheoga idir na dáanta lom agus háan Chiquín Alfredo so is na dáanta seo faoi rudí beag an nafa seocha in our sail. Háintse go mórlam. Salán tamín.